Azordi, Al-Muqitu. Dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وكان الله على كل شيء مقيتا." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li muqit lor tou kitsoz. Li muqit lor tou kitsoz. Donk sa, se enn ayat dan Quran kot pe dekrir Allah subhanahu wa ta'ala kom muqit, kom muqit. E definision de muqit, signifikasion de sa mo la, an verite, ena de explikasion lor le nom muqit. Nimero 1, le nom muqit, li derive di mo qout. Qout ki ve dir nouritir. Qout ki ve dir nouritir, ve dir nou bann provizion alimanter. Seki nou bizin pou manze, pou bwar, pou nou res vivan. An arab apel sa qout. Alor, kan nou dir Allah li muqit, li ena sa signifikasion la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki, se li ki donn nou nou nouritir. Se li ki donn nou nou nouritir. E dan lalang arab, muqit, li ena osi signifikasion selwi ki li ena tou kapasite, le Tout-Puissant. Le Tout-Puissant, li ena tou kapasite. Donk, Allah li Al-Muqit, li selwi ki ena kapasite, e li selwi ki, limem li pe nouri tou bann kreatir. Li pe nouri tou bann kreatir. At-Tabari rahimahullah, li dir, "والصواب من هذه الأقوال قول من قال معنى المقيت القدير." E dir, seki pli korek parmi tou sa bann lopinion la, tou sa bann explikasion la, se lopinion de selwi ki dir ki Al-Muqit, so signifikasion se le Puissant. Li dir Al-Muqit, se Al-Qadir. Parey kouma dir, "إن الله وكان الله على كل شيء قديرا." "إن الله على كل شيء قدير." Qadir, li ena sa signifikasion muqit. Muqit, li ena signifikasion qadir. Allah, li ena kapasite. Allah, li ena tou kapasite. Parmi bann lezot oulama, Az-Zajjaji, li dir, "المقيت المقتدر على الشيء." Al-Muqit, so signifikasion se Al-Muqtadir. Al-Muqtadir, li ena qudrat. Qadir, li ena qudra. Muqtadir, li ena qudra. Al-Muqtadir, selwi ki ena kapasite lor tou kitsoz. Al-Khattabi, li dir, "المقيت هو المقتدر، والمقيت أيضا معطي القوت." Li dir, Al-Muqit, so signifikasion se Al-Muqtadir. Al-Muqit, so signifikasion se Al-Muqtadir, li ena osi signifikasion Mu'til Qut. Se li ki pe donn nouritir. Se li ki donn nouritir, vedir se li ki pe nouri tou bann kreatir. Alor nou trouv ki dan lalang arab, Muqit, li ena sa de signifikasion la. Li ena sa de signifikasion la. Selwi ki ena kapasite lor tou kitsoz, selwi ki pe donn kout de tou bann kreatir, vedir li pe donn lanouritir, li pe nouri tou bann kreatir. Al-Baghawi, li dir, "وقيل معناه على كل حيوان مقيتا أي يوصل القوت إليه." Allah Taala, li muqit anver sak vivan. Li muqit anver sak vivan, se li fer ariv a sak vivan so nouritir. Vedir, li fer pwason so nouritir ariv ziska kot li, li fer zwazo so nouritir ariv ziska kot li, li fer bann zanimo feros zot nouritir ariv a zot, vedir, sak kreatir, Allah fer so kout, vedir so nouritir ariv ziska kot li. Sa se signifikasion muqit. Sa signifikasion muqit. Ibn Atiyya li dir, "ومقيتا معناه قديرا." Muqit, so signifikasion se qadir. Al-Qurtubi dir, "مقيتا معناه مقتدرا." Muqit, so signifikasion se muqtadir. Li dir, li ena kapasite. Donk, nou dir, kan nou zwenn le de signifikasion ansam, nou dir Al-Muqit, se Allah, li le pwisan ki se li ki pe fourni a sak vivan nouritir de sa vivan la. Li le vivan, li le kapab, li le pwisan, Allah, li qadir, li ena kapasite, li le pwisan, se limem ki fourni a sak kreatir so nouritir. Li fourni a sak kreatir so nouritir. Kom explikasion. Donk sa se signifikasion. Al-Muqit, li ena de signifikasion. Allah li Qadir, e Al-Muqtadir, li ena kapasite. E li Mu'til Qut, li donn sak kreatir so nouritir. Krwar an Allah kom Al-Muqit, se krwar ki Allah ena kapasite lor tou kreatir. E sa nou fini explik lor la. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ena kapasite lor tou kiksoz. Se li ki kre tou kiksoz. Se li propriyeter tou kiksoz. Pena enn kiksoz ki kapav sorti andeor kapasite Allah. Pena nanye ki kapav sorti andeor kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. Allah li Qadir, vedir Allah ena kapasite lor tou kiksoz. Deziem, se Allah ki pe nouri sak kreatir. Pena enn kreatir lor sa later la, exsepte ki so rizq se enn devwar lor Allah. Allah inn kre li. Kan Allah inn kre li, Allah inn kre li avek so nouritir. Sak enn kreatir ki Allah inn kre, Allah inn kre pou li so nouritir, vedir kantite nouritir ki li pou gagne. E pena personn ki pou mor tan ki li pa'nn fini konsom nouritir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir pou li. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Napa ena okenn kreatir lor sa later la, exsepte ki so rizq se enn devwar, se enn drwa, enn drwa lor Allah. Se enn Allah Ta'ala so devwar lor limem, ki Allah Ta'ala finn met sa lor li. Allah Ta'ala inn pran sa responsabilite la. Pena okenn kreatir lor sa later la, exsepte ki Allah inn pran responsabilite so rizq. E li pou vini. Bazan lor la, nou trouv ki enn dimoun, enn fason parle, sel traka ki li pa bizin gagne, li pa bizin gagne. Traka de so rizq. Allah inn kre twa, li inn kre twa avek to rizq. Fer zefor, me pa viv lor sa later la koumadir to pa pou gagn manze, to pa pou bwar. Non. Allah Ta'ala pou donn twa to manze, Allah Ta'ala pou donn twa to bwar. Kantite ki Allah inn ekrir pou twa, pou to viv lor sa later la. Donk, sa se enn ayat, Allah Ta'ala pe dir, pena okenn kreatir, exsepte ki so rizq, se enn responsabilite lor Allah subhanahu wa ta'ala. Enn lot plas dan Koran, Allah Ta'ala dir, "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, Allahu yarzuquha wa iyyakum." E get sa ayat la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn sit sa ayat la, ena enn gran leson ladan. Allah Ta'ala dir, konbien kreatir ena lor sa later la, ki pena enn ki pe sarye so nouritir? Vedir, kan ou trouv enn zwazo, pena nouritir avek li. Kan ou trouv enn sat, pena nouritir. Sak kreatir, li pe viv, me selman li gagn so rizq. Allah Ta'ala dir, "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha." Konbien kreatir ena, li pa pe sarye so rizq, Allahu yarzuquha. Se Allah ki pe nouri sa kreatir la. E get Allah ki dir, "Allahu yarzuquha wa iyyakum." Allah pe nouri li e li nouri twa. E li nouri zot, vedir bann insan. Donk Allah Ta'ala pe fer nou reflesi par sa lexanp la, par sa ayat la, parey kouma enn sat li pe viv, li gagn traka manze, li gagn traka bwar, li pa gagn okenn traka manze bwar li. Me toulezour, li pa pe sarye so rizq, li pena enn travay fix, li pena enn lapey lafin di mwa, me li pe gagn so rizq. Bann zwazo, bann zanimo, tou kreatir ki ena, li pe gagn so rizq. Alor, Allah Ta'ala dir, konbien kreatir ena ki sakenn, pena personn pe sarye so rizq. Allah pe nouri li, Allah nouri twa. Vedir, parey kouma Allah nouri bann sat, li nouri bann lisien, li nouri bann pwason, li nouri bann zanimo dan lafore, koumsamem Allah li nouri twa, insan. Allah, li nouri twa. Vedir, enn mizilman, li pa gagn drwa, kouma dir, gagn traka manze, bwar. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini pran responsabilite rizq sakenn. Lot plas dan Koran, Allah Ta'ala dir, "وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام." Allah finn met later, Allah finn met lor later bann montagn ferm, linn beni later, linn determinn so bann provizion alimanter. Allah inn fini, kan linn kre later, linn fini kre dan later, linn fini dekrete lor later kantite manze pou ena ladan. Kantite pie, kantite fri, kantite legim. Se pa, kouma dir, enn legim inn pous par li, zordi, kouma dir, zordi legim la pe vinn an existans, enn fri inn pous par limem, zordi pe vinn an existans. Non, Allah Ta'ala dir, kan Allah inn kre later, linn met montagn lor later, pou tini later ferm, linn met barakat, linn beni later, e linn dekret lor later, aqwataha. Aqwataha, depi sa mo la, nou ena kout. Vedir bann nouritir, tou bann nouritir ki pou ena lor later. Allah inn fini dekrete, fi arba'ati ayyam, dan kat zour, Allah Ta'ala inn kre later e avek tou seki ena ladan, avek so bann nouritir, Allah Ta'ala inn fer sa dan kat zour. Donk, sa montre nou ki enn mizilman, li bizin ena sa yaqin la, sa konpreansion la, Allah li le kreater, li le Tou-Pwisan, se li ki pe nouri. Pena enn lot ki nouri enn lot kreatir. Pena enn lot ki nouri enn kreatir. Fason parle, pena enn kreatir ki se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe nouri li. Pena enn, on va dir, enn fourmi lor sa later la, ki se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nouri li. Pena. Pena enn mous dimiel lor sa later la, ki se Abdul Qadir Jilani ki pe nouri li. Pa exist. Enn fourmi, enn mous zonn, enn mous dimiel, sak enn kreatir, se Allah tousel ki nouri li. Se Allah tousel ki nouri li. E mem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn nouri li. Pandan ki li ti vivan lor sa later la, Abdul Qadir Jilani, tan ki li ti vivan, Allah inn nouri li. Se pa ki li ti pe nouri limem, oubien li pa ti an bezwin de nouritir. Alor, nou kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, linn viv lor sa later la, linn manze, linn bwar. Abdul Qadir Jilani, linn viv kom enn imin lor sa later, linn manze, linn bwar. Vedir nou an bezwin de manze, bwar. E dan Koran, Allah Ta'ala inn dir nou, get sa profet la, li pe manze, li pe bwar, e li pe manze dan bazar. E kifer pa ti ena enn anz ki profet? Zot ti pe reklam, kifer se pa enn anz ki profet, kouma dir, li pena bann febles imin dan li, li pa bizin manze, li pa bizin bwar. Me sa se Allah, Allah inn dekret ki parmi imin, li pou anvway enn imin kom profet. Donk sa se premie kiksoz. Deziem, krwar an Allah kom Al-Muqit, se krwar ki Allah Ta'ala antan ke selwi ki pe nouri, li pe nouri sak kreatir, so trezor li imans. So trezor li imans. Tou kreatir ki exist lor later, Allah pe nouri zot. Allah pe nouri zot. E alor, Allah Ta'ala so trezor li vreman imans, pa zis dimoun. Allah Ta'ala pe nouri tou dimoun, tou djinn, tou pwason, tou bann zanimo, tou bann insek, tou bann reptil, tou, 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 Allah pe nouri tou. Me kantite trezor Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, li fer nou trouv foste de sa bann kafir ki kan zot koz an term overpopulation. Kan pou ena overpopulation, kouma dir pou ena problem manze, bwar. Dimoun pa pou gagn manze, dimoun pa pou gagn bwar, swadizan, bizin pa gagn boukou zanfan. Sa se bann sistem kafir. Tandis ki enn mizilman, li dir, Allah Ta'ala pe nouri tou sa pwason la, li pe nouri tou sa serpan la, li pe nouri tou sa bann fourmi la, li pa pou nouri enn imin. Allah Ta'ala pou nouri tou imin. Sa enn. E deziem, sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn gagn boukou zanfan. Be, ki traka overpopulation ki mo bizin gagn mwa? Enn mizilman, li swiv so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vinn ansint, nou gagn boukou zanfan. Alor, sa se lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin kone ki, nou bizin sir ladan, li benefik pou nou. Sa lansegnman la, ena nou lavantaz ladan, li pa enn kiksoz ki, kouma dir, li donn nou dezavantaz. Enn dimoun, e sa parfwa li inportan, ena dimoun, li ti ena lintansion gagn trwa zanfan. Malgre ki li pa korek, limite. E nou lexanp, se Leprofet, pa dimoun ki koz avek ou. Enn dimoun ki fer kouma dir, li limit so nonb de zanfan, fer kouma dir, mo pou gagn trwa zanfan. Li ena gagn katriem, li ena gagn katriem, kan li gagn katriem, kouma dir, dan so leker dir, mo ena gagn katriem, mo ena gagn katriem. Kan li ena sa, kouma dir, li pe get sa katriem zanfan la, avek sa regar la, mo ena gagn katriem, kouma dir, li pa ti kontan gagn katriem, li ti limit li a de, li ena gagn trwaziem, mo ena gagn trwaziem zanfan, kouma dir enn traka, oubien, kan enn dimoun li get sa faver Allah la dan sa fason la, alor Allah Taala pou azir anver li dan sa mem fason la. Li pou azir anver li dan sa mem fason. Me tandis enn dimoun, li gagn trwa, li remersie Allah, to nou trwa. Li gagn kat, alhamdulillah, kat. Li gagn sink, alhamdulillah, sink. E nou redir, Leprofet inn ansegn gagn boukou zanfan, swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limit nonb de zanfan, li napa enn kiksoz ki dan nou lavantaz. Li pa enn kiksoz dan nou lavantaz. Alor, trezor Allah li imans. Trezor Allah li imans, parski li pe nouri tou sa bann kreatir la. Nou pena pou gagn traka manze, bwar, oubien bann pri bann lartik pe monte. Tou sa la se bann kiksoz ki dimoun pou viv, dimoun pou viv. Eski dimoun, par exanp, nou dir lesans monte. Eski ena, kan lesans monte, ena dimoun inn aret mont motosiklet, inn aret roul loto? Tou loto pe roule, tou motosiklet pe roule. Vedir, enn ti difikilte, enn gro difikilte, me lavi pou kontigne. Enn mizilman, li pa kapav, kouma dir, aret so lavi akoz larzan, oubien li fer sa vinn pli gro problem. Li fer sa vinn pli gro problem. Problem larzan, li pa gagn drwa vinn enn problem pou enn mizilman. Li dir, bismillah, seki Allah inn ekrir, samem. Nou fer nou zefor. Ena dimoun gagn boukou larzan, ena gagn mwins, me nou tou pe viv. Nou tou pe viv. Nou pa kapav fer larzan vinn nou problem. Nou pa kapav fer larzan vinn nou problem. Sa se enn dimoun pou al devie. Ninport kisa ki galoup deryer dounia, li pou devie. Nou pa gagn drwa galoup deryer dounia. Sa se, dounia enn fitna. Nou travay, nou sers nou rizk dan halal, nou pe gagn boukou, alhamdulillah, nou pe gagn mwins, alhamdulillah, me pa vinn enn esklav sa dounia la. Pa vinn enn esklav sa dounia. Nou pa kapav pe travay dan dounia, nou pa gagn letan fer salat. Nou pe travay, enn kantite travay, nou pa mem gagn letan pou nou madam, pou nou zanfan. Nou pa gagn letan pou nou din. E sa, li pa enn travay islamik. Li pa enn travay islamik. Ninport kisannla, kan li pe travay, li bizin travay ki li ena tou so letan pou fer so ibadat, li ena tou so letan pou so fami, li ena tou so letan pou so din. Nou bizin aprann nou din. Nou din, Lislam, se pa enn din, kan mwa mizilman, fini, vwala, non. Lislam enn din ki toultan nou bizin res aprann. Toultan nou bizin res aprann. Ihdina sirat al-mustaqim. O Allah, gid mwa ver semin drwa. Toulezour nou dir sa, ki fer, O Allah, ogmant mo konesans. O Allah, montre mwa. O Allah, montre mwa. Vedir toulezour nou bizin aprann. Toulezour nou bizin aprann. Gramatin, lematin, ki dwa ki nou koumans nou lazourne par sa? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. O Allah, donn mwa enn konesans profitab, wa rizqan tayyiba, enn rizk ki pir. Demann konesans avan, apre nou pe demann rizk. Apre nou pe demann rizk. Vedir sa konesans la, li pli inportan ki nou rizk. Parey kouma toulezour nou sers nou rizk, koumsa nou bizin, toulezour nou bizin sers nou konesans. Okontrer, konesans li pli inportan ki nou rizk. Kouma Sufyan al-Thawri li dir, konesans, nou pli an bezwin de sa, konesans din, nou pli an bezwin de sa ki manze bwar, laviann, vedir, bann manze bwar. Li pa si kan li pa gagn manze bwar, so lekor mor, so lekor mor. Enn dimoun ki pa gagn konesans, so lekor pou al brile dan lanfer. So lekor pou al brile dan lanfer, kan li pa'nn gagn konesans ki bizin. Kan li pa'nn gagn konesans ki bizin, alor fer atansion, enn mizilman, li bizin rod so rizk avek Allah subhanahu wa ta'ala, me pa galoup deryer dunya. Pa galoup deryer dunya. Raslan. Dan hadith, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "يد الله ملأى لا يغيضها نفقة سحاء الليل والنهار. أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغض ما في يده." Allah pe nouri tou bann kreatir, Leprofet dir, lame Allah li ranpli. Lame Allah li ranpli, e depans ki Allah fer, sa pa diminie nanye se li. Li res done, Allah res done pandan lanwit e lazourne. Allah res done, pena ler kreatir pe manze lor sa later. Dimoun mem pena ler manze. Dimoun mem, mari ki pa korek, pena ler li manze. Li manze lazourne, li manze aswar, li leve dan somey, li al manze. Insan mem pe manze, sipa kouma pe manze. Aster tou sa bann kreatir ki ena lor later la, pena ler, zot pe manze, zot pe bwar. Allah Ta'ala, Leprofet dir, "سحاء الليل والنهار." Pandan lanwit e lazourne, Allah pe res done. Pandan lanwit e lazourne, Allah pe res done. La Leprofet dir, gete tou seki Allah inn depanse depi ki li'nn kre lesiel e later. Eski sa finn diminie kiksoz se li? Eski ena kiksoz inn diminie opre d'Allah subhanahu wa ta'ala? Krwar an Allah kom al-Muqit, se krwar ki nouritir ki Allah Ta'ala finn ekrir pou nou, pena nanye ki kapav priv nou de sa. Allah, li Muqit, li'nn fini dekret nouritir sak kreatir. Kan Allah inn ekrir ki ou pou gagn enn kiksoz pou manze, ou pou gagn li. Mo'nn deza rakont sa zistwar la, mo repas lor la, kom enn zistwar ki montre nou, kan Allah inn ekrir enn kiksoz pou enn dimoun manze, li, li pou manz sa, pa enn lot. Ti ena enn garson, enn tifi, zot zenes dan pese, dan pese. Alor, zot met enn randevou pou zwenn. Zot met enn randevou pou zwenn. Zot aste enn gato. Zot aste enn gato. Alor, kan zot pe al pou zwenn, enn imam inn pase. Inn trouv enn garson e enn tifi. Inn al get sa garson, inn al get sa tifi, ki zot fer la zot? Zot pa sipoze la. Inn telefonn papa tifi, papa tifi inn pran so tifi, inn ale, ki to fer isi, to pa sipoze la. Korek? Ale, lerla, imam la dir garson, kot to pou ale? Be monte dan lakaz, ale. E garson la inn dezole, li dir, mo ti aste sa gato la pou nou manze, li pran, imam manze, imam manz gato la. Imam manz gato la. Kisannla inn aste gato? Kisannla inn manz gato? Kisannla inn aste gato? Pou ki rezon inn aste gato e kisannla inn manz gato? Sa se enn lexanp pou montre nou, get kouma kan Allah inn ekrir enn kiksoz pou manze, ou pou manze. E kan Allah inn ekrir pou pa manze, ou pa pou manze. Vedir kiksoz la kapav inn fini kwi dan ou lakaz, inn kwi dan ou lakaz. Zis dan ler ki pou manze, sipa dekti inn devire, inn tonbe, oubien zis dan sa ler la ou'nn gagn kol, ou'nn bizin kite, ou'nn ale, ou pa'nn manze. Pourtan inn manze ki'nn kwi dan ou lakaz. Alor, sa se enn mizilman so konpreansion. Kan Allah inn ekrir enn kiksoz pou mo manze, mo pou manz li. Kan Allah inn ekrir enn kiksoz mo pa pou gagne, mo napa pou gagne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "أيها الناس اتقوا الله وأجملوا في الطلب." O bann dimoun, gagn takwa Allah e et modere dan rod zot rizq. Et modere, vedir rod zot rizq avek moderasion. Vedir napa galoup deryer dunya, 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 dunya. Et modere, travay, rod to rizq. Me pa dan enn fason to pe galoup deryer dunya. Leprofet dir, "فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها." Pena enn dimoun ki pou mor. Pena enn dimoun ki pou mor tan ki li napa'nn konsom tou rizq ki Allah inn ekrir pou li. Pena enn dimoun ki mor, pena enn dimoun ki pou mor, osi lontan ki li pa fini konsom tou rizq ki Allah Taala finn ekrir pou li. La Leprofet, li redir, "فاتقوا الله وأجملوا في الطلب." Gagn takwa Allah Sers zot rizk avek lamoderasion. خذوا ما حل ودعوا ما حرم. Sers zis seki halal, deles haram. Pa sers ou rizk atraver haram. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, لو أن ابن آدم هرب من رزقه كما يهرب من الموت لأدركه رزقه كما يدركه الموت. Le Profet dir, si enn zanfan Adam ti sove de so rizk, parey kouma li sove depi lamor, so rizk pou vinn zwenn li, parey kouma lamor pou vinn zwenn li. Kantite sove nou pa sove de lamor. Si nou pe kone ena lamor, nou pa pou ale. Sa se kalite insan. Nou sove depi lamor. Tou seki nou kapav fer, nou pou fer pou nou napa mor. Eski nou pou mor oubien non? Nou pou mor. Tou sa sove ki nou pe sove la, finalman nou pou mor. Allah donn nou enn zoli lamor, li protez nou kont enn move lamor. Pou mor, nou pou mor. Sa pena sorti de la. Tou sove ki enn dimoun rod sove, finalman li pou mor. Le Profet dir, parey kouma to pe sove, finalman to pou mor. Koumsamem, to rizk, finalman, li vinn kot twa, li. Finalman, li pou vinn kot twa. E definitivman, le Profet pa dir asiz dan lakaz, pa travay, res dan masjid, fer zikar, al dormi dan masjid, to gagn to rizk. Lislam pa ansegn sa. Lislam inn ansegn al travay, fer nou zefor, me anmemtan nou bizin kone ki seki Allah inn ekrir, li ki donn nouritir, e li finn fini ekrir kantite nouritir sak kreatir pou gagne. Krwar an Allah kouma al-Muqit, se krwar ki atraver seki Allah Taala pe fourni nou, li pe prezerv lavi sakenn. Li pe prezerv lavi sakenn. Kan nou get dan explikasion de bann oulama, kan zot explik Muqit, zot fer mansion de Hafiz. Allah Taala pe prezerv bann kreatir. Kouma li pe prezerv nou? Allah Taala pe donn nou nou manze, nou bwar. Tan ki enn dimoun pe gagn so manze, so bwar, li, so lavi pe et prezerve. Ar-Raghib al-Asfahani, li dir, وحقيقته قائما عليه يحفظه ويقيته. Muqit, so realite, se Allah Taala, li pran sa kreatir la, so responsabilite, li pran so responsabilite, li prezerv li, li donn li so nouritir. Li donn li so nouritir. Vedir, ki vedir Muqit? Ar-Raghib al-Asfahani dir, Allah Rabbul Alamin, li Muqit, li pran responsabilite, li pe prezerv enn kreatir, li pran responsabilite sa kreatir la, li pe prezerv li, li pe donn li so nouritir, e koumsa Al-Qurtubi li dir, وقال أبو عبيدة المقيت الحافظ. Dan tafsir Al-Qurtubi, Al-Qurtubi dir, Abu Ubaida, vedir, ki mor lane 210, li pe explik Muqit, li dir Muqit se Al-Hafiz. Muqit se Al-Hafiz, vedir Allah, li selwi ki prezerv tou bann kreatir. E koumsamem, Ibn Manzour, li sit parol de Abu Ishaq Az-Zajjaj, ki li dir, Al-Muqit bi ma'na Al-Hafiz Al-Hafiz. Nou finn explike Al-Hafiz Al-Hafiz, Allah, antan ki Muqit, antan ki Muqit, li Al-Hafiz Al-Hafiz, vedir Allah Taala pe prezerv sak kreatir atraver nouritir ki li pe donn sak kreatir. Krwar an Allah kouma Al-Muqit, se krwar ki Allah Taala li nouri leker de so bann serviter avek iman, avek taqwa e lakonesans. E sa, li pli inportan. Allah Taala nouri nou. Li nouri nou, li nouri nou lekor. Kouma nou lekor li an bezwin de lanouritir, nou leker li an bezwin de lanouritir. Selwi ki li pa manze, li pa bwar, li pe touy so lekor. Selwi ki pa aprann so din, li pe touy so leker. Li pe touy so leker. Sak dimoun, a sak fwa nou dir, kantite li obeisan, kantite ki li dezobeisan anver Allah, se zis kantite, alhamdulillah. Kantite ki enn dimoun li obeisan, kantite ki enn dimoun li dezobeisan, se an relasion avek kantite ki so iman for, kantite ki so iman feb. Kan enn dimoun so iman for, li pou azir dan enn fason. Kan samem dimoun la so iman inn afebli, li azir dan enn lot fason. Alor, nou anvi vinn enn bon mizilman, ki nou bizin fer? Ogmant to iman. Ogmant to iman. Kouma pou ogmant to iman? Nouri nou leker. Nouri nou leker. Ki pou nouri nou leker? Lir Koran, etidie Koran, ekout kozri, ekout, swiv leson. Kan enn dimoun dan so lavi ena lektir Koran, li trap Koran, li lir, pa enn pese sa dan lakaz, to tousel, to ena lakaz, dan to lasam, pena personn, to ouver Koran, to pe lir, pa enn pese sa. Se pa kouma enn krim, mwa enn zenes mizilman, mo gagn drwa trap Koran lir, me si twa mizilman, to pa lir, kisannla ki pou lir? Kafir pou lir Koran. E parfwa ena kafir lir. Parfwa ena kafir lir. E sa, se enn kiksoz ki sagrinan. Kan nou get, vedir lalektir parmi kafir, li enn kiksoz ki prezan dan bann pei kafir, ou trouv bannla lir. E kan nou get mizilman, nou trouv ki nou bann zenn, zot pares dan lir. Zot pares dan lir, din, dounia, ni din, ni dounia. Me ki progre pou fer dan lavi? Ki progre pou fer dan sa ummat la? Enn ummat ki pa lir. Allah Taala desann Koran, premie ayat, Iqra, lir. Definitivman, pe fer referans a lir din, me li ena osi enn indikasion ladan ki lalektir, se samem progre. Se samem progre. Kan nou pa aprann, ki progre nou fer dan lavi? Ki progre nou fer dan lavi? Sakenn kiksoz nou bizin aprann. Mem enn fason parle, sak enn travay nou bizin aprann. Alor, sirtou kan bann zanfan pe al lekol, sa se to linterval aprann lekol, lir, aprann. Li pa pou revini sa bann zour, sa bann interval la. Kan enn zenn dan kolez, mo pran momem mo ka, kan mo dan Form 4, mo pli gran rev, kan pou fini ek sa HSC la? Kan pou fini? Kan al lekol, Form 5, kouma rantre enn premie zour e kan dernie zour? Sa ti nou traka kan pe al lekol. Li pa kapav koumsa. Sa 3 an, nou kone ki vites bat li traverse dan lavi. Form 4, Form 5, Form 6. Sa 3 an la, to'nn aprann. To lavi an antie kapav sanze enn fason parle. Olie to al dan sa direksion, to al dan sa direksion, nou pa konn qadar. Me dan sa 3 an aprann la, Form 4, Form 5, Form 6, par lord Allah, nou kapav vinn enn dimoun ki nou konn kiksoz dan nou lavi. Nou, koumadir nou pe kone ki pou fer avek nou lavi. E definitivman, enn konesans ki nou kapav profit sa ummat la, sa, li pou ena plis lefe ankor. Donk, nou bizin kone ki Allah Taala, li nouri nou lekor. Allah, li nouri nou leker. Li nouri nou leker avek lakonesans. Li nouri nou leker avek iman, avek taqwa. Alor, a sak fwa, li inportan ki enn mizilman li lir, li aprann, li ekoute. E azordi zour, nou ena tro boukou mwayin pou ekoute, pou lir. Ena bann program, nespa, an angle, franse osi, mo panse bizin ena an arab, ena li. Mo met Bukhari, lir hadith, li koumanse mem hadith Bukhari, enn, de, trwa, li ale mem, li sit tou bann hadith Bukhari. Abu Daoud, li sit tou hadith. Bon, nespa, an angle, an franse, pou ena, bon kote, pou bizin ena. Li lir li pou ou. An arab, an franse, an angle, an franse, kapav pou ena so tradiksion. E ou pe ekout hadith, ou pe al dormi, ou'nn met enn ou portab resit hadith dan Bukhari, dan Muslim, Abu Daoud, ou'nn ekout hadith, demi tan, ou'nn gagn somey, ou'nn ekout 10 hadith. Ou'nn ekout 10 hadith, ou'nn ekout 10 ayat Koran, ayat la, ena bann CD ayat Koran, kot, koumadir, Hudhaifi pe lir avek so tradiksion franse, sa ena. Alor, tou sa, se bann mwayin ki nou kapav aprann. Asize, asize, nou aprann. Alonze, nou aprann. Nou pe fer jogging, nou aprann. Nou kapav pa les letan perdi. Nouri nou leker, nouri nou leker avek iman, nouri nou leker avek lakonesans. Lerla nou gagn parol enn bann salaf, Sallam ibn Abi Muti', li dir, "كن لنعمة الله عليك في دينك أشكر منك لنعمة الله عليك في دنياك." Li dir, montre twa rekonesan anver Allah pou faver ki Allah fer lor twa konsernan to din. Montre twa rekonesan pou faver ki Allah fer lor twa dan to din, plis ki faver, plis ki to montre twa rekonesan anver faver ki Allah fer lor twa pou to dunya. Alor, ki nou konpran par sa? Nou kontan ki Allah Taala inn donn nou lasante. Nou kontan ki Allah Taala inn donn nou rises. Nou kontan ki Allah Taala inn donn nou Kiksoz nou ena, nou kontan. Antan ki sa, nou pou kontan. Pena personn ki gagn larzan, li pou sagrin, li pou plore. Tou dimoun, li gagn dunya, li pou kontan. Alor, Salam ibn Abi Muti' dir, be si to'nn konpran valer, faver dunya, to pe remersie Allah, be al remersie Allah plis ki sa pou bann faver din ki li'nn fer lor twa. Zordi, to'nn konpran Lislam. Konbien dimoun pa'nn konpran Lislam? To'nn konpran la ilaha illallah. Konbien dimoun pa'nn konpran la ilaha illallah? To'nn konpran ki vedir swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Konbien dimoun pa'nn konpran? La, Rabiul Awwal pou rantre. Selebre laniverser Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koran, pena enn plas ki'nn fer mansion laniverser, laniverser profet. Hadith, pena okenn plas. Enn sahaba pa'nn fer. Dan kat madhab ki ena, sirtou sa bann la, zot swiv madhab swadizan Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali. Dan kat madhab, enn dan sa kat imam la pa'nn dir selebre Yawmun Nabi. Kouma nou kapav fer? Eski apel sa swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Nou pe azoute dan din. Alor, konbien dimoun fer erer? Parey kouma kan ti ena goun. Konbien dimoun pe tap goun? E alor, li form parti dan din. Lislam sa, tap goun. Koumsa mem, kan ariv Yawmun Nabi, enn tam-tam sa, enn tam-tam, kouma dir, enn plezir. Dan Lislam, Lislam, li pa relie avek fet. Si ena fet, nou pou mizilman, si pena fet, nou pa pou mizilman. Non, nou mizilman 24 lor 24, nou mizilman, vedir, toutlong lane. Nou ena nou de fet, Eid al-Fitr, Eid al-Adha, e dan nou de fet osi, ena ibadat. Koumanse par salat, salat Eid, salat Bakrid. Yawmun Nabi, ki salat ena? Pena, me ki sa Eid? Eid Miladun Nabi, zot azoute dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, remersie Allah. Demann Allah, Allah, donn mwa lakonpreansion de to din. Leprofet ti fer sa dwa la pou kisannla? Pou so sahabi. Allahumma faqqihhu fid din. Leprofet ti fer dwa pou so kouzin, Ibn Abbas. Allahumma faqqihhu fid din. O Allah, akord li lakonpreansion de din. Alor nou osi fer sa dwa la. Allahumma faqqihni fid din. O Allah, akord mwa lakonpreansion de din. O Allah, fer mwa konpran mo din. Ou pa konpran din, ou pa konpran din dapre ou dada, dapre ou papa, dapre ou janab, dapre madrasa ki ou'nn ale, non. Konpran din, se kouma Allah inn desann din la, kouma Leprofet inn ansegne, kouma bann sahaba inn pratike sa. Pratik sa din la, sa din la ki pou sov nou depi dife lanfer. Sa din la ki pou ena lefe lor nou pou nou vinn enn meyer mizilman. Alor, Salam ibn Abi Muti' li dir, si to'nn konpran faver Allah lor twa, bann faver dunya, e to'nn konpran ki bizin remersie Allah pou sa, o Allah, mo remersie twa, mo an bonn sante. O Allah, mo remersie twa, mo pena problem finans. Nou remersie Allah pou sa. Alor, li dir, bien, al remersie Allah plis ki sa pou faver ki Allah inn fer lor twa. Faver de tawhid, faver de lislam, faver de lakonpreansion, faver de lakonesans. Donk, tou sa la, se Allah nouri nou leker avek sa. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pou nouri nou leker avek lakonesans, avek lakonpreansion, avek iman, avek taqwa. Krwar an Allah kouma al-Muqit, linplikasion de sa krwayans la, se nou pa kapav fer ibadat, ninport ki ibadat pou enn lot apar Allah. Allah nouri nou, nou al fer ibadat pou profet. Allah nouri nou, nou al fer ibadat pou Abdul Qadir Jilani. Kouma nou kapav fer sa? Tou ibadat nou fer zis pou Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون." Bizin, dan nou sa, bizin dir, Allah dir, enn bon serviter finn dir, enn bon serviter finn dir, kouma mo kapav pa fer ibadat de selwi ki finn kre mwa e ver limem ki zot pou et ramene? Kouma mo kapav pa fer ibadat selwi ki finn kre mwa? Kouma mo kapav pa fer ibadat de selwi ki finn kre mwa? Donk, ibadat nou fer pou selwi ki finn kre nou. Nou pa kapav fer ibadat, ninport ki ibadat, pou enn lot apar Allah. Vedir, se salat, oubien egorz enn zanimo, oubien seki nou apel mannat, al met dra, al met tchadar lor darga. Ki, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, eski ou trouv Lislam enn din ki sinp, enn din ki kondann gaspiyaz? Li dir ou al met dra lor darga, sa Lislam sa. Al met dra lor dimoun ki fini pouri anba later. Ki sa Lislam la sa? E kouma nou kone dan Lenn, biznes sa. Be, ou al aste dra. Ou aste dra, kan pe rantre, ou vini, ou poz isi, apre kan ou fini poze, ou ale. Bann la pou tir sa dra la, pou al vann sa laba, lerla lot pou vini, pou aste sa dra la, pou remet la, biznes ale koumsa mem. Li bann kiksoz ki koni, bann kiksoz ki koni. Alor, get kan dimoun tom dan legarman, va met enn dra lor darga. Kwa bel zafer. Konbien dra Leprofet mete lor darga? Konbien dra Leprofet mete? Darga pa finn existe mem dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Khadija inn mor, Hamza inn mor, radiyallahu anhum. Tou sa bann gran, gran sahaba la inn mor, ti ena darga. Me kouma zordi, si tir darga, ena zot Lislam degringole, pa pou ena zot Lislam. Pa pou ena Lislam pou zot, zot bien atase tourn otour darga, darga, darga. Alor, li inportan nou konpran ki ibadat nou fer zis pou Allah. Nou pa kapav fer dwa avek dimoun mor. Dwa, se enn ibadat, nou fer dwa zis pou Allah. Koumsa mem, Allah al-Muqit, linplikasion de sa krwayans la, se nou bizin gard, plas nou konfians zis lor Allah. Plas to konfians zis lor Allah. Allah ki pran to responsabilite, Allah ki pe nouri twa, Allah pou donn twa seki to bizin, pa plas to konfians lor enn lot. E sa, kouma li konsern bann dimoun feb, li konsern bann dimoun for. Bann dimoun ki pov, li konsern bann dimoun ki ris. Pa krwar to rises pe fer twa manze bwar. Enn dimoun li kapav ris, Allah met enn maladi dan so lekor, nanye pa kapav manze, nanye pa kapav bwar. Nanye pa kapav manze, nanye pa kapav bwar. Me ki'nn ariv to rises? Tou sa seki to ena, nanye pa pe kapav manze, nanye pa pe kapav bwar. Alor, nou bizin kone ki nou rizk, se Allah ki done. Dan tou kiksoz, plas nou konfians lor Allah. Pa dir mo for, mo pou gagne, mo ris, mo pou kapav, mo solid, non, mo intelizan, mo pou kapav. Non. Tou kiksoz, nou dir, "Oh Allah, ed mwa, mo pou fer li." Get dan Koran, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Oh Allah, zis twa to ibadat nou fer, zis avek twa nou sers ed. Vedir, dan ibadat ki nou fer pou Allah, nou sers ed Allah. Vedir, ki kiksoz alor ki nou pou fer, nou pa bizin ed Allah? Dan tou kiksoz, nou bizin ed Allah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Oh Allah, ed mwa pou fer to zikr, pou remersie twa, pou fer to ibadat bien. Tou sa la se, nou bizin ed Allah, parski enn mizilman, li kone ki Allah, antan ki Al-Muqit, le Puissant, li pe nouri nou, li pran nou responsabilite, nou plas nou konfians lor li. Hadith ki koni, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Law annakum kuntum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulih, laruziqtum kama yurzaqu at-tayr, taghdu khimasan wa taruhu bitana." Si zot ti plas zot konfians lor Allah kouma bizin, Allah ti pou donn zot zot rizk, parey kouma li donn bann zwazo zot rizk. Enn zwazo, li sorti gramatin vant vid, li retourne vant plin. Enn zwazo, li sorti depi so ni gramatin vant vid, kan li pe rantre vant plin, Allah inn ranpli so vant. Alor, si nou plas nou konfians lor Allah, Allah pou donn nou nou rizk avek sa mem fasilite la. E koumsa mem, Allah li Al-Muqit, li pe nouri nou. Inplikasion de sa krwayans la, se kan nou ena pou demann rizk, nou demann rizk zis avek Allah. Pa tal lame avek dimoun, pa tal lame avek bann kreatir. Demann Allah, "Oh Allah, fasilit mwa mo rizk. Oh Allah, fasilit mwa mo rizk." Demann Allah subhanahu wa ta'ala, pa demann dimoun. Allah Rabbul Alamin, li dir, "Innal ladhina ta'buduna min dunillah la yamlikuna lakum rizqa." Bann ki zot pe adore apart Allah, tou sa bann divinite ki zot pe invoke apart Allah, bann la napa posed pou zot okenn rizk. "Fabtaghu indallahi rizq." Sers to rizk avek Allah. Sers to rizk avek Allah, wa'budu. Sers to rizk avek Allah, fer so ibadat, washkuru lah. Remersie Allah, montre twa rekonesan anver Allah, ilayhi turja'un, se ver li ki zot pou retourne. Se ver li ki pou retourn zot. Donk, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki nou sers rizk zis avek Allah, nou pa sers rizk avek enn lot apart Allah. Donk, se sa lexplikasion. Inshallah, semenn prosenn, nou kontigne. Subhanakallah wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.